Lingoli wa komo governor we county Nyamira nigo omo senator we county eyo yolengegati yaba senator balengase kamati yari kobolia amabolie gotia ase abakoli emeremo be serikali ye county Nyamira baraba wazina boigo omo governor we county Nyamira nigo abete gakomochia omo governor we county Nyamira boigo serikali eyo anene mono ebunge ye county ya Nyamira ase ogotaikirania obokoleri buna Wendrete as abagawusaba abarai be bunge ye county ya Nyamira wale aba MCA kwene kinga nkumulekera bale obokoreri we county ya Nyamira bune wendrete kolengana ne Richiko. Chibaza chiachete 110 million bochese county ya Nyamira okonya oborwere bwa COVID ngakichitumegete biyonsi pi omo auditor general atanga tairi Malisiti akore kinanga kichwese chiatumegete igayo yonse bena maswali bado umugavana ataira nirere kiara chinsa chia toera yona ndi bakaira nega kaba seneta bakubolinga nkieko era aba MCA batara kolegasi yabo yo gukora oversight yeso mugavana mweguo kiabanga ebintekero bya sarekire ne county ya Kisii motivity gavana galete to senate aba seneta bakarigeri aba MCA na baroboti gabamanyanga no mo speaker Tewa manyanga baro visitari korara bolere ne mugavana lakini kumukolera oversight na kolenda chiveza chiri abaseneta bagutuma uchise county ya Nyamira meru borororo obanene sana na kinata bana gavana gakwira na lere se county ya Nyamira una kwira na lero aikaransense alrenanga ki agoskisogi sigoro arosi lidali county ya Nyamira ntoko banga intwe karo EACC na ndo mate EACC te bwa debite na nonde iyo kolega zero professional ya ta bainto to tanga ine so bukuru ekero bakuligire di life expectancy kwanyoranga chikaunti chinda bantu bakomenya bakabaike myaka 75 county ya Nyamira twate life expectancy